shit. Vedrai tu, me ne vuole lì. Mäkin tänään yksi survival entit. Mun pärast näitän, kus kohas ma olen, ma jõudsin suht heasse kohta. Ma arvan. Iron. Ma peaks, ma arvan, tegema ühe asja. Kus kohast ma tulin? Okei, ma tulin siit. Oho! Mul ei ole praegu sõnu absoluutselt. The fuck ma leidsin. Lihtsalt suvalt mängisin, tulin kuskilt mere pealt ja... Jann, kui sina oleksid praegu siin, oi, sa peaksid nägema seda. Sugar gainid. Ja tervelt 8 tükki. Wow! Neid on vaja. Ja veel rämedalt. Kui hea tunnen praegu. Marsti saab sellega üles leitud. Ma loodan vähemalt. Sest kujutage ette, ma tulin kuskil poole mere... Näe. Kas nad meie vana torchide? Sest mina pole... Või noh, ei mäletaks, et me üldse oleksime käinud siin. Need on meie vana torchid. Ma räägin, ma tulin ühte kohta, ma lähen kohe varsti tagasi ja ma näitan teile. See peaks vist olema üks nendest kohtadest, kus ma leidsin mingi terve kuradi peede ja redstone. Mäletate, lihtsalt tuleb ja. Mul on siiani mingi, ma ei tea... Paar stacki seda chestis olemas võib olla. Wow. Muusika. Okei, lähme üles tagasi. Oh, the fuck. Sorry. Täitsa perses. Oh, sugar gainid. Ma arvan, et ma editin selle koha välja, mis ma ennem tegin. Selles mõttes, et ma olen juba filminud mingi kuradi 16 minutit lihtsalt, kuidas ma dungeonites ringi käin lootes, et ma avastan midagi. Aga ma arvan, ma editin just selle kohani, kus ma siin alla tagasi lähen. Ja äkki ma saan selle hääle ka, et jõu rahvas siin tiimkrahtas, kui sinna ette pandud. Oot, siit tulin. Okei. Tästi perses, kuidas kõhima jääb. Ma olen vaatan, äkki ma leian veel... Äkki ma leian siit vanast dungeonist veel midagi. Oota. See on ka... Oppadi, siin on... Siit ma leidsin... Kus on kurat? Näe. Selle koha ma enne märkisin ära. Ja muidugi ma märkisin ka selle koha ära. Oota. Siit ikka vist. Ei. Kus kohta ma need torchid panin? Oota, las ma mõtlen. Või, siit. Jää, nägite. Mingi vana tee läheb siit. Ja nüüd, jab, tuleb see monster spawner, see tuleb tuttav juba ette. Ja siis ma... Kus asja, ma olen siit üles läinud või? Oho! Siin on monster spawner. Aga ma vaatan, et... Siin mingi tee läinud. Jätkan vast seda, mul pole erilis. Ma lähen varsti maapinnale ka, sest ma siin sugar geenid kätte, saab sugar farmi ära teha. Oh yeah. Ma arvan mingi 30 survival island episode. Oh the fuck! Mis mul täna viga on? Miks ma nii palju asju leian? Ja
käed üleval praegu, käed klaviatuuri nende pealt ära. Ma ei cheati. Ma ei ole cheatinud. Ma ei ole. Oh my god, oh my god, oh my god. Võibolla see sama lak nagu ükskord lihtsalt kaks chesti er... Yes. Milles spawner see on? On see? Arvuti, zombi. Let's put some torches around it. Let's see. Paket, kaks paketit lausa, kaks iron ingotit, kolm gunpowderit ja stringe. Saddleit meil pole vaja, wet, wet. Ja gunpowder. Okei. Okay. Ma arvan, ma lähen koju nüüd. Või... Pläed, ma ei tea, kas ma hakkan riskima selle lakkide värki, aga no last olla. Ma ehitasin... Ma filmisin ka seda, aga ma ei viitsi vist seda siia videosse panna, mul tuleb video liiga pikaks. Oo, vale koht. Filmisin, kuidas ma sealt mere pinna pealt seda ehitasin. Näeme siit läbi. Ei, siit see ei tuld, kus kohast see tuli. Nii, aah, näe sealt, mul on nii raske kõike meelde, et... No ma arvan, et ma olen järgmise klipiga tagasi, kus ma olen siis veepinnal. Ühesõnaga rahvas naiem praegu sõike, et ma tulin siit alt kaevandusest välja. Ja mis on panin tähele? Ma... Noh... Need kaks eelmist klippi nüüd on ja ühesõnaga, mis olid? Nendes oli sõike väike sõike vilin või asi taga. Ma sain teada, mis seda põhjustas. Minu telekas. Väga kuradi loogiline on ja... Ja nüüd ma võtsin... Panin teleka kinni ja nüüd on enam vähem vist kõik korras, nagu ma aru saan. See on ikka kurat väga imelik tegelikult. Aga mis siis ikka? Mängime edasi ja mul on uus texture pack. Miisa 416. Päris äge. Ja see on Janni see trap, seal kasvab meie seened, ender portal, oi, kus meie kanad on? We have two chickens. Ja me peame neid paaritama. Kus mu veheat on? Tahad seksut saada? Kohe seksume sind. Nägite, tehke nüüd jah, nimana. Tšik, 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 jaa, väike kana tuli. Istku, armase. Okei, veheat kasvab veel ja puud kasvavad ka. Meie maja on ikka suht minu meest ilus. Home sweet home, tuli enn. Jukeboksid. Üks peed ja... Jah. On ilus maja ikka. Nii, aga ma arvan praegu niimoodi, et ma storin endal asjad siia ära. Aga ma võtan natuke muusikat maha, aga võtan 50 peal. No nüüd on hea. Nüüd mul minu hääl peaks ka vist kuulda olema. Rotten fleshi paneme siia. Paremal toit vasakul ajandus. No. Julgargeenid. Pau niimoodi. Strings. Peaks vist tegema selle julgargeeni kasvatus ära ikkagi. Aga mis siis ikka lähme teeme? Ja kui te natuke harjumatu texture packiga, siis... Noh, te peate natuke mu videoid vaatama, siis enam vähem hakkate ära arvima. Oi, kui äge rüüm mul on. Sellepärast mul Miisa ka meeldib, siin on suht ägerad rüüd. Nii, paketid ja need lähevad pudipadisse. Aga, tõrti on vaja ja mida mul on 9 kõigest. Lähme võtame Janni kirstuhust. Oh, persed algab polena. Müla! Müla! Okei, siis peab kuskilt saama tõrteenjust.
Samas sändi peale on parem ehitada. No. If I have sand. Sandi sitta auguni kurat. Nii, on mis ikka oleme ehitame. Ongi nah Joosep nah. Ikka munustan kogu aeg mingi täst. Osa kurat. Ma vihkan neid hääli. By the way, see Herobrine movie, see oli 5+ minu arvates. Kui te nõustu sellega, siis kaduge siit videot kohe! Kaabelstone. Woovots. Kus see läks juba? Ups! No bled, no. No kak vot tak, ni. 7-8, okei. Julgargen kasvab. Läme oppaadi, mis ma nüüd tegin. Iron hoe, bitches. Ma pean puitu ka minema raiduma. Mingi hiigel puun kasvab vahepeal. Päris mõnusalt. Ma ei viitsi seda ära. Tegelikult ei. Peab ikka raiduma. Me ei saa niimoodi teha. No! Nii. Väga hea. Lähme võtame siit natukene puitu ja leispam kasvama. Vabandust. Hea, et ma ikka selle kurdi puidu kasvanduse tegin. Saab normaalselt puid kasvatada, ei pea kuradi kuhugi sinna, noh, enda kuradi kodu platsile sinna kuhugi ehitama. Aga ma ei tea, mis meil veel tegelikult achieved on, erilist midagi, meil on suht kõik olemas. Ainuke asja, mida meil pole on melonid. Ja pumpkin. Võet on olemas, kõik on olemas. Aga ma arvan, et me lõpetame ikkagi survivalile on Janiga ära. Mina üksi ei hakka lõpetama, see niimoodi on viisakam natuke Janiga ka. Okei, ma usun, et siin peaks veel puitama. Näe, oligi. Siin pool, oppa. See oli hoopis vale puh. Teem, kui piks see on. Oi jah, mainin seal oli ikka kaua mängitud tegelikult. Peaks Blurist tegema veel videoid või mina ei tea. Ja lõpuks ma leidsin lahendusega sellele, kuidas neid kuredi, noh, laiekraaniks YouTube'is saada. Mul mängu resolutsioon on vaata enda monitori järgi ja siis ta on natukene teissugune, aga laiekraani jaoks on vaja võtta, noh, natukene teissugusem resolutsioon ja siis ta läheb ilusti tööle. Yes. Ma saan siis põhimõtteliselt normaalselt hakata neid YouTube'iga üles panema. Väga professionaalne ja. Ma arvan, panen nüüd saplingut ka maha. Ves on 4 tükki. Müla! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Okei. 9. 10. 11. 13. Rohkem mul vist polegi saplingud. Ei ole. Okei. Peas see need ikka veel siin kasvavad. Või
the fuck nagu. Jaanus pois raisk. No. Kus kohas ta veel kurat siin selle puu... Aa, näid kus see kaval... Kaval juinend pand on. Oota, muinune. Korras. Ei! Ma ei saa kätte seda. Okei, sain, keegi näinud. Oh. Et ma ei oska öelda, mida enam teha siin üksi tegelikult, sest minu meest mina olen suht kõik saavutanud. Ma ei viitsi need kuradi teemandid koguda ja mis iganes. Põhiliselt majagi saime kätte. Ne. Puitu tuli päris palju väga mäleta. Nii, aga ma lähen telekat vaatama ja kohtume järgmises episoodis.